Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdul Halimore mari felaiyé. Tóile Abdul Halimore maijjé de, Abdul Halimor agottú dabba buli ekzon accíl de, hítaró maijjé guli. Gotona tó hoijjé. Tar kini mori zaito de, mori zaito de, tar háiyat asé. Fatti lagaiyé. Video asé, deikkó de no noi. Toi tattú ola itara APBn fulice tana ola fusár goródde, tui sinnós né itare? Ite hoó de añí kiyólla siniyó? Añí dabba bóle zairgói, uite dhángori guli mari diyé motor añí, e dure dabba felaiyóre duñr diyé añí. Añí de ar ficcá firi uddá no sai. Tóile ela marar mazé itare mari, en itare maijjé. Ede hono deri no gore, itare ze aga ficcá zar. Estekbal goródde, ede dabba loi hodina raza tara aile, fottí decót goru dengiri zar diri tara. Tó hoó de añí hottú dekkí more. Yián hotá hásá. Ite saibálla tará de fursul no de. Tóile ela tin de four no óiye de, Abdul Halimore maijjé de, tóile aijja Nobi Sinnar báiyore maijjé hoór. Te yián foriso goilló de tará ya. Hare hono maijjé de yián foriso goilló de. Hare hono maijjé de yián foriso goilló de. Abdul Halimore maijjé, Nobi Sinnar bái ók, fua ók, maincé, Nobi Sinnar maincé maijjé. Tóile ela, Nobi Sinnar báiyore hono maijjé, Abdul Halimor bái ók, itar faáti ók, itara maijjé. Yián gobá banailo de beriya, ere ar ki ótte ki ore hondilla, hondilla thanathaní gorá no foré ar. Tar ere bura maiyafua uggúa hoó de, añár fuain hoó de, uggúa Nobi Husén larái giyé goi, añár fuaরে ere mari felaiyé. Tó maiyafua ibare hoiccá táite añí siní. Itaralla añár loi ere ek zobanat bái endilla báilo boro kó hoilderi. Ei Nobi Sinnar dadar urar mazé añáttu ek bosór accílam. Ek bosór accílam. E hoó de furikkár mamela. Raite óile furikká aiyé, e dine óile daraga aiyé. Daraga aiyé hoó de, añár bodda, añár bafore bodda dhakito. Bodda, a kuci hoó de riya. Hoó de bodda, tui furikkár damorare bad diyós bóle, ó bad diyí. Bad no, añí thiañ diyí. Te endilla doór de, ó, hámaká diya foribó. Tottú ze bonduk asé, tattú no bonduk asé. Tui tó kanun loi goribi né, híte ene bol gori goribo, óile noóile tui añáre mari felibo. Ar tó hámaká diya foribo. Ela hoó de dine faribi. Dine faille añár bafe direct zuru hoó de ki tui ente añáre soi gorai. Gañthi de ere. Ere gañthi de. Añí tarare bát no diyum, thiañ no diyum, kessú no diyum. Tui tarare aite no dis. Hoó de no, tui ezzon óile endilla gañthi dine faijjum. Gañthi dine faijjum. Ine ba hakikot hotá. Ere hono mica hotá, banauti hotá, funta hotá no. Ine ba añár góror hotá añí hoi diya. Baade hoó de tui de boinna de yai. Tui de boinna de yai, alzol kengori goijjo. Hoó de zai ai goribi diri, ken goribi? Zai ai goris, ai zaibi. Baade ebba aibálla zaibálla nouka de baindí de, añí nize nouka baindí fari de manúic. Goóri gasór tottá, goóri gasór baha, goóri gasór mati, bekkín goóri gas. Ancto tottá yá no. Ancto tottá hoilé kengori bañdé nile kodá hotá no zane tare yián hoibó, ekkán siriyore, ó tolattú ekul ekkán, ekul ekkán endilla de diriya. Ancto tottá gora, ancto tottá yá no. Lekin ancto tottá yá no, yá duizone boi fare ebbere. Handok gori añára, e hotá, ere sammo hára gele, ailla duwa loitam añí, añár baf sairzon táitam. Zuban loi gele adá gonthá ma foóñsi goi fari. Duwa mui dab lagai elam. En salu de no. Te engori ore cúru goillam. Soilda no niye goi aza gori bolla. Tele añár babe hoó de la, añáre de añí ai gelam boi. Tañttu de fottí din soil ere loi za foribo. Oñtte dán ar ainde ele dán ere ana gori kengori ainnum. Hoó de no loi aníbi re. Añár babe hoó de no loi ainle, tóile tui belekkiya hoi dóri salan no dibi, toi toré no diyum. Toré no diyum. Tóile añáttu hé oktot mazé de 2-3 házar dán faitam de girós. Ebbe daingottú bosta loi, fañsari añáre de bosta accíl de, ineri daingottú 100 bosta loile, Tóile 500 dán noor mazé raitiya, holar mazé bossá bóri feli, e nailon át, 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 zuaror cúrur mazé ene bóri feli, zuaror faní ebbere yíañtte fera mela asíle be górot dhaki aitó. Noot bóri feli. Ebbe fúana táite noot bóri feli, bára óile, gettur zuar no bácile mottor ene báca di. Báca di, ere zuar fún no óide ere gór, samma hára foóñsi, dán ebber 500 haijja tuli feli bari. Góror dhakor hóla tular ar asan óil. Ó hoiddé háli dargaiye ekkán giya goi hagos dil. Dóra tóra no goittó. Fottí din no soilloi, fottí din soilloi ailla olola soilloi ana fore, soilloi ana fore. Hín hon bosór, mastor sábore hoór, moulovi sábore hoór. Ze sábe Bangladec sádin óilo, de boinnar mazé rifuzi óil, ene maincé hodún gom mariya, hodún añár nanaró, añár baforó mucór maijjat folana dosona, jára furu, samma hárar mazé mucór maijja ola manúic, mucór ura ola dui tin gór accíl. Dui tin gór accíl, samma hárar fara sodor Abukkor. Tará dui zon to mucór ura accíl. Ar uggúa ore de boinnar mazé mastor ki nam, ítarat accíl molla. Te rifuzi 11,000 ne 12,000 rifuzi Hindu. Bekkún Hindu, Musolman no, Hindu accíl de. De boinna accíl de, inika samma hárar dóro de boinna ebbere guna gana, mura fera, honika bat no accíl. Te añáttu sol hára, sol háitto dódda Hindu ni maiyafuain. Maraitó intan de re, moulovi sáb. Maraitó de tara, maraitó de. Ar dui kintu ga magito aiccí, horan no aito aiccí. Tare din diyi. Are din diyi ar, are din aiccí. Are din aiccí, ar theng sai, fo theng sai sibi dóre. To añí hoidé, "Beça, tui uggúa Hindu, añí Musolman. Tui toré dile añár ki faida ki asé de?" Ó mare moulovi sáb, ite hoódde, añí hoódde mar fotor cakiri. Toré ze Allaye banaiye, añáre hé Allaye banaiye de. Tui añáre dile guná óibo de, hoçé yián, hoçé faiyé de, hoó, añáre yián hoó. Añáre háite no de, hakikot sai de ó. Hámaká mam horan no goijjé, zaré dók taré dito hoó. Taré kengezi diyainna sóil. Ebbare ari mas dan de de barang. Añára to thoin loi no. Lail nize baze banaiyére barang loiyére ari dan ditam. E te hoó de re. Tui hoó de añáre in diyo sai maraiyum hoçé. In bole hoçé maraibi te. Háribo hoó de re, moulovi sáb. Baade añáttu hotá hoilé lamba ói zagói, hotá. Mind no goríba deri. Baade, to tará hoó de, añí, añáttu ehón marai de, tuáñra Hindu ni gourani ere marai de. Tá toré maraiya hottú di faijjó. Di logil goi. E somor hotá ya. Ó furikká, ó arosu, ó arosu. Ei 78 rifuzir mazé zitara arosu walaiye maincóre dhakar giyé montore ene soul, tel, dhail, hór, hombol in diya cúru goilló. Ere zai faraile tuáñrar barali zagói tara. Te ela kissú faraiye, ar kissú aiyóre, aiyóre, maincóre, aijja endilla der, endilla der, endilla der hoó. Mui e gaza hámica hoóm hotá yián. Mui maincóre mui huñsuli ore duñrai endilla uddá asé, héçe asudir fuain. Héçe hombol fún, héçe fún maro gosé, héçe gosé fún maito hala sudanir fua. E maincé maner né ya, óre fadde héçe, héçe mana háito fadde héçe, maner né. Tóile manúic gorib bec, bekkún farai gel goi. Héçe tuangur gunor ar táito no de. Táito no de, baáñto mucór zak logi gel goi. Táito no de, mucór zak logi goi age. Hono logi de, e tara ode, ode dhakait ókkol ai logi gel goi de. Muc failam mot hotá. Uggúa mucór bari maijjé de uggúa gura fañrí muc, muc cíngor muláttu maai felail ebbere. Ibare zogora fela buzzí, ar gún 2000 tiañ dóre, 35 na 40 accíl, 2000 tiañ dóre besi felaila. Foila no besibar kéyal accíl. Añí hoó de Bangladecór uaitto Unsipara, añí hoó de Unsipara gori kintu mura bútore ere kila zaga asé, uá sorani loi dóri sorani diyum. Ó mare, ya hotá aró lamba diya. Raite añár bafor, añí hoó de, añár bafe hoó de muc besi fela. Añí hoó de ba, endilla górot uiththé de muc. Iín besi felaile ar motto kina muc zut no, thikai no fare. Eén goitte goitte eçe goitte añára ziyán roiyí mazé, Girisor mazé, asára felaiyé de, ebbe garir asára hañsá loi. Raitta eçe alu zobinor mazé muc baindé, raitta ki ze kuñça hariyóre muc asára faitte de. Ó bazi re, beinna fozorot mazé manúic óile Kutuddiyar manúic, uggwá zolal asé hoó. Borma ola hoó de nimok haram. Borma ola hoó de nimok haram. Endilla goríyore gail der. Tar babe hoó de, "Ala keén lagón né? Ene falinga hoiddar aiccé, 2000 tiya der, 1000 tiya diba lagi. Uggwá 2000 tiya der diba lagi, bekkún za, zok goi." Nimok haram né añára? Tó hoóidde añárar, tó ki hoiyúm? Añára decór manúic becbák hándan sára, bíça sára, honókkán decór attú atta sára accíl. Zeéñtte ibá 1955 óibo molla ken, mastor Abu Majed tó pakka gorí tháat táibo yián. Tóile zibá tin hoitta fothú, añárar e kail kath hoó, eçe ail kathor mazé lal kathó asé, al kathó asé, dui dhoilla asé, gulguilla moóro asé, lamba moóro asé, eçe forok forok accíl. Tóile kiyólla añárar fún hálir mazé zein fothú wagera dilo de ín añár baf zimma accíl. Zibá mari félaiye de Muli Asad Zaman Muli hoór, híbare, híbar ham añár bafe goittó de. Muli Asad Zaman tohón Bormís no zane, Arobi zainto, Urdu zainto de na. Te to hotá beci lamba ói zar goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.